ton lo tur tongin ngai lo tur ka ngai cha lom turin be ka ti se ya chui le mai tur ha du ten ka party ra eng ma hian engemaw ka be sei fana chutin lung oi lo na hian lom ka tum tra la eng tika emo ti chu ka in nga na ni a eng huna emo ti chu ka in nem na ni shema ila thiam ka tum du lo a oi ma ila ka pom ngai lo be sei bo to chu be sei in mol takin ka tuang ka ti cha ni khathi ti leng ani ang le zan khathi zan ku ani ang hian classic avot mai ang le par mai ang hian ilokir le thei mai lom ni ta ti che ram le mai lom ni itel lo chu ne an dan hi na mmc a lokir le mai ro khongai takin